Omukoro ogu guhikirwemu abeebembezi batari bamwe na bamwe kandi bashabire abatuura abarikwebaasa kuhwera abaana b'aha nguuto nk'omuringo gw'okubaihaho. Abakyala bangi abamu batuuse n'okusuula abaana tibamanyi wakubakola ki, wakubateeka naye baba bafunye ekikomera nikwo kuteeka abaana nga bagyayo akawungeezi ekyo kitukorera. Abaana tebakyasoma, babawa ebintu at the end of the day babasasura nusu bitaano, amuwa ebintu nga capital wa 2000 then bwabireeta orunaku namuwa bitaano oba bibiri naremwa okusoma, omwana nayigiramu empisa embi, nabonabona ebyo byona. Obutabanguko omu maka n'obworo obuteekire mushekye ni zimwe aha nshonga ezirikureebwa okuba ziinegyize abaana okuhungira aha nguuto. Awaka tulabirira twerabirira tulabirira abaami abafulandindeka twerabirira ffe ffennyini akanyiriro kano kolaba kange nolabirira omwami kubanga abaami abasingira ddala era ayagala gyasangewo ekyokulya nga yakulekedde emyezi nagamba tetenkanya. Mbwenu mwakikora mutyo mukabakwatsa na pooriisi niba mwayamba tauni kanso. Mwebare munonga. Baingi omu baana aba nibasiiba omu mariisizo kandi abaingi bakahinduka emburamukoro. Gashakwa Sandeke William.